Эта квартира в свое время была отведена Духовному управлению мусульман Ингушетии. Теперь здесь делают ремонт с последующей передачей под помещение для комитета по хаджу региона. Вероятно, за обращением о признании знаковости квартиры как место первоначального расположения Духовного управления мусульман скорее скрываются политические и коммерческие интересы. Политические, видимо, чтобы обвинить в очередной раз власть, коммерческие, очевидно, борьба за отправку людей в хадж. دكشور ديال دوحدوش جاز وشو إزدلش تحقق وقفلت صح هم شيء خلديستون شيء رياضي ولش سجوا نسبة واتش حاقلي ولش قيد تربيان ولش كرهم دولش خلديج وسك شو هم نداولش شو سجوا ديال دوح اسهم دي هنا شو ديال دوح صوت ديش ديال دوح لي أن نيجت دولش ناخ يق بيت بسولوج بر يق بيت يسب صو يعني ديال دوح سوستي تحقق الزنقة حسن 100% تساقي شيديتي اسهم تحقق بقى يحتنا از تنصداق ولجوا سقق انتير بحقا يسونجر حقيقة يسونجر بروم دحقا اشت ما سوستي بقى يحتنس تحقق اسهم شي سوست دي والش خلش تحقق همن إلي يسق بيت ببت زيادة الدسوخ نقع سنة دي هنا يرديال ده دي سهم سوستي وال بقدر اسهم بحنسي دي هنا سنة تطور خدوش ده ينا حقيقة تطور وقت بولش ب تعقد دي هنا اسهم نيس خلطس في любом случае حدش دوش ده هم تصور ناخ بيت إيس بولش ناخ إيس بولش بيدل دوخة صوزي خدوش خلش تعقد دي هنا بقى يحتن اسهم До того, как обращение муфтията попало в интернет, представители Минимущества региона выезжали на место и уже давали разъяснения по этому поводу. Как сообщили в ведомстве, этот объект включен в реестр госимущества и является республиканской собственностью. صار حد يدوج دول خاطرشت جوب دولار واخ صار يالر دخلنا هنا ت объекти هندا هنا республика Ингушетия دخلنا з объект هنا казни республики Лахтажи دخلنا قصة دعينا يحتس з объект з республики Долах يولوجي з объект حتى يلار خادر وخصوص تبيك حتى از لنوشت республики وقتو خوجولش از اشت لار خايت از объект تهنا از قوان از مختيات قواتشي از هنا قتش организация قواتشي و республики организации خوجي قزمول غير يلي نيا حمدقس تهنا از يحكى از هنا цена хамди дуахкаж цена пять бе дуахкаж хамадахцо. В помещении ОАХ в 2017 году право собственности республики зарегистрировать казну включить лахтаж объекте. Тон актом прием передачи с объекта администрации города Назрань-Хайенер. Впрочем, место довольно известное, людям туда идти удобно и привычно, и мириться с мыслью, что его займут конкуренты, видимо, никто не собирается. Поэтому и развернута кампания по дискредитации власти. Пообещали поднять эту тему в мечетях, пригрозили отключением от тейпа тех, кто туда въедет, и осудили саму вероятность работы там, напрочь забыв об интересах простых людей. وقفا تدعو وقف دو حمنا سق تقودي شات بسم ناخو يقرب بالخقعها ليل ديدز يسي يقرب بالخقع ليل ديدلي مالادو حجولا ليل دوي مالادو حمنا ليل دوي يقرش محتاج ليل بسم ناخ دتا دو حمدش ليل ديدلي سنجا حمده بسم ناخ حمد بسم ناخ يقر ليل دو حمدس سولت حاغه سقس شي دو على دقيقه شات شين كاختي داخت حاغ صدير از ليل ديد سو حدن دير انا شيك دقيقه شو حمده بسم ناخ يقر ليل ديو حمد قص دا از لور دي ليل دي
Действия комитета по хаджу преподносятся как стремление к наживе, напрочь игнорируя, что людям туда идти для оформления документов будет удобно. Но нельзя и осуждать людей, которые на обсуждение в интернете пытаются найти аргументы, чтобы осудить решение Минимущества Ингушетии, передать госимущество комитету по хаджу. Новости 24.